Lamdam Leibak Luchingba Mama Leibak Nungsibagi Wakhal Leiramlabadi Ngasi Manipur thokliba Erang Asi Thoklamloi haina All Manipur United Clubs Organization AMUCO President President Nando Luwang na phongdokre Ngasi Mayang Langzing Bazarda Rural United Club Organization Ruko na sinduna Kukinar ko terrorist singna landarakpada Kadangbanda Tawaina pon thapi kraba atauba Zemspon Ningongbomgi Ningsing mitam ama maikum hangdokpagi thauramga mari lenena wafamasi Nando Luwang na phongdokibani Thauram aduda Ruko gi President Khundrakpam Lokendra Poire Leimarol Meira Paibi apunba Manipur gi President Sorai Sam Memcha Amova gi President Yumkhaibam Kunjarani yauna Mayang Langzing Zila Parisad ke Thomi Singh Amadi Tongan ba mafam dagi lakpa civil society maruiba Thomi kayanasu sarukyaki PH Nando Luwang na makha taraduna luchingba masel amaga hunaduna leibadagi Central Lengak na khudong chaba lawduna sananingba mawongda sanaduna lakli matam sangnadagi Central Lengak na Manipurda proxy war chathaduna Leibak asi machetana thugaina ba honaba leptri maduda Manipur gi apunbagi saktam kaiba yaroi haina thauna fana chungthokiba athaubam James Bond Ningombam na ahing nungthil khaidana lamdam masibo kannaba hotnabada kuki militant singi makutta thawai thaki thokliba lan asida kuki militant singna Manipur gi mafam kayada afaba khuchukulai sizinaduna landaraktuna tonganba administration ama fangnaba hotnabada micham kaya hatkre Manipurda Lairiba Miyamna Tumba Chaba Khangdana Manipur Thugaiba Yaroi Haiduna Lakli Adubu Lamdam Asigi Angamathau Kayana Lamdam Asibu Thamoi Shengna Nungsibagi Leiramlabadi thokliba Ngasi Thoklamloi haiki Ngasi James Bond gi muti sina liri ba wari si kaina ka da Manipur da liri ba ngam mathau mayamna lengak pa mayam lingjen manada badagi Manipur da atoba miyoi kyana kangkalu tu impom ba lalhobu kyana akoi Manipur thugaina ba khona posida mangam sali bane Manipur gi angam mathau lengak pa singna lingjen manana iriba iramdam Nungsibagi Wakhal chilaga lenga agadi matam punamakta Leibak iramdam Wakhal khallaga leiragadi skumba Manipur da pamdaba thoi haibasi wari ma liri ne aduna sida khiliba mitam ngasi tilliba miyam se James Bond haiba tagatagati ba naha asigi luhongmugi nati ma leigidabagi magi mitam hangdokpaine masida Manipur lengak pasingna khandagadawdi sumaina lamdam sigi mara lejidraba Leibak iramdam ngakna ba khonabada miyoi kayama thawai thakrabane kaya yama thangi duino haibisne sumaina Manipur gi lengak pasingna lingjen manadana hunadana amaga khuruk thanglarga leiraga Manipur si kayam kuina khoisi praja myang wan gi duino mikap mirau khon kyam kuin tahan gi duino ima iben gyana lamjok thok duino haibase koi masi miyam gi wahang neba aduna Manipur gi lengak pasing angam matau sing punamak koi wakhal tabiro Manipur kalamsi mitop myan cha sing laksal leibase koi gi thokdonani koi na Leibak iramdam Nungsibagi Leibak iramdam gi wakhal khanba watpanani haiba apum sibu samjai